Malangien, my. Alwakin mai kahe, iti te hela no puka mai karea,
Siotame moe whia e tua e tamai te moe alo me lau mare maani ani tapu ki he hau e whanua tamako tupongo tapu ki tahine kuini na naspau tapu ki tahine kuini whehu o wheina o e whanua kuini halai walu mata aho tapu ki whare o tupou tapu ki he Prince Kalauni ka mai hoe ki o whanua tapu ki he Premia ka mai kau minista o Pureanga tapu ki he Preseni ka mai kardinari pape he ki ngai siasi whakaristiane ko tonga pe tapu ki ngai tunga whare o whanua lahi pa mo si tapu ki ngai whanua eki o whakapaya si o tau kāinga tonga ka tapu ki si o tau kāinga tonga ko tonga pe o ku tau whakapaya he ngai whanua muri tau au mai ki he whanonga anga koini o KAKAPA ATU ai proklama se as wesidana tau ataina tonga i Australia o whai anu tātai le rei kotoa ki mautolu ki he proklamani ai au atuia i he Tusite kotoa pe i he taim fitu ke tau lot mua kamata ki ai proklamani o tua mafi o kumau whia ke talakilangi mo mamani ho mau munu ia he koe kakai na alu pe imala ko tau ki manu koe ofa ma ata pe a Fiona e mahino ka tek mautolu he whakamatala o whai he wholawhala e parani mo ui pe a Fiona ma hono kakai nionga mau pai takui e ngahi mea whakalangi a Fiona te mau mo ui ai kana i kai fo ai ai ofa aho a Fiona ka ke tautou ha anu hifo ke tek mautolu i he ngahi mea ke he whai mai he kau pēteri ake me kau palo fita ka hau mai ki ha kuonga ku ke ha anu mai ke tek mautolu i ha alo ke whai si o mau whakamo ui pa ko ia ai whiwhia o Hawani o hi ke mau hanga o ilo whakapapau kam he ofa a Fiona te kai ke hanga ri aki si o mau whahinga taka mau lotu o whakawhitai he kai lava he mau whakawhitai si e rea pa mwe whakaukau si e mea te mau luku ke mau whot moia ka neonga pa kaha mea mau whot moia atua o hapai ki hea Fiona he lota mo lau maari e honga ia malo ai toka i whai me langi ke mo ui ai si o mau whahinga tauhia kia si o mau whanua ki tonga ke tauhia kia ngai whanua muri ka maa ki mau tolu mo whakapaya he ngai whanua koe ni eke mau whakamalo atu ke mau lotu ia malo e mau Christmas koe ong le ia mo ui u lere mo evangelio o ne whakamatala o kuiai alo e tui e hei kai more ai pure anga he i hono uma e pure anga o i kai ke whakafua ia e he taha kehe whakafua pe si sua e pure anga he i hono uma e kolosi e whai aki se mau whakatawataina o maulo tu ia tua mafi whakamalo atu maulo tu ke tau whanonga mua he proklama koeni haere mai ho lau maari au whakakata hu moni ai lea u whai sāng kala ia he kai tu he iwe kai tu e ngu lau maari e pe o ia Fiona haere mai a take whanonga ka mau mui atu o mona mua e whakahala tuni a whio ai ka mau tamai ka manu what ko whanau a whio ai ka mau tua ka whai puno mo pasia e mau hu ki a Fiona mau kore katoa ene huafa o si sukalais ko alo ka ko mau eiki ke mo whakamo ui amen ka talo whatabu e ko a whaki pa ku taitare rei katoa ki motolo mo mea mai ke proklama ai se asuesi reana tawataina tonga i Australia ai a kui ka KAKAPA ATU o atu ea i he Tusite katoa pe whatawangi ula maari pe hau eiki kare lei e tonga katoa pe o mo mea mai ki he proklama o e whiawhini tomua ki tau whanonga i he whakaukau koe ni o KAKAPA ATU pa mo e talanoa adveni pa mo tau whakatau atu he nau i KILISIMASI ai te tau wau kia he aho sāpate pia koe whakaukau ia he tuanga ke pununga ki ai pe he taimta tau pe o tau talanoa ki he KAKAPA ATU pe talanoa ki he adveni mo KILISIMASI o ku tau lau vei ai pe whakaukau koe ni ki he kau whaingata ia e mo ui ke konga koe au tau hanga ui ko tākau mo e ki o unga ki he whakaukau koe otua koe amanaki anga
E tumu ke tau kamata atu I he whakaukau ko ni, e tau whakaosi e tau whakaukau e tala noa ke Edveni, e tala noa ke a Sisu, ko Immanuela Sisu, ko Kalaisi, o hoko ko Immanuela. Aia, ko whakaukau ia, ko Sisu, ko whakamuui, hange ko ia, ko tala noa ke ai Kosperi, ia mātiu ke whakahingoa ko Sisu he koia tene hanga whakamuui e kakai me nau ngahi anga hala ko mea whainga taataha ia e moui tau koia ai tokotaha kua pani ko Kalaisi ia ko misa ia ko tokotaha e tene whai e whakatau ataina aia o kune haa ere mai o hoko ko Immanuela ko haa tua o kai hiki pe mi hono kakai ai ko nau ia ai whai ake e tau whakakaukau ke Sisu ko Kalaisi Sisu ko hoko mai ko Immanuela ko tua ta hiki pe mi hono kakai whamatala ina tau tano ai ia ai share whakawaki pe moe mea ofa ai o tua ko hae whakailonga ai o tua e tu ia ai whewhine ki ha tama pa tene hanga o alo ia tama ko ia pe e ui ia ko Immanuela ko tua ta hiki ko ene mea kai o whamatala koe ai sea, koe pota pe moe honi, koe mea kai ia e maulano. Hange e tofu kono, whamatala ka seoni papataisa koe mea kai koe he e pe moe honi, koe mea kai ia e maulano, koe mea kai ia e sevaniti. Tala noa ke taimi koe koe honge ai, koe mea kai ia ni whai ai mo ui, koe pota pe moe honi. Ka koe whamatala ia ke tau, tukumua ke tau hanga whamatala ke whakaukau koe ni, ai faka'osi o tala noa ki Seusarema e talanga te nau tolu tu o tupe e fube ai ho wala to onga o hi ko ai mai o tuaga te koe ka tu mo ke ho ngawe aki ai fakakau faka'osi I he ai sea wa ni mo fulma wa to ke vesta hawa ko hi ko vesta tolu kamata ai hiva ia e se va ni farenga mamahi ko hiva ko ni ko ia tala noa koe ai sea he vesa ngo fulma wa ongu te ngawe ake whakaukau koe ni he tala ai hai te mou huki tua I he whakawave he tala ai hai te mou laka atu hange hahola he ko sihoma tene haa ere atu koe takitau pea e tukutau ai o tua o Isleri ko taim koe na tala ai koe ki Isleri ke whai koe Passover pa tamate e lam fei lau pa vari ake mata papa talanga te nau tolu o na ai hare vani ki he maa o na ai hare vani ki he maa ko hui koe ha nga tau pehe ai koe kai koe ni koe kai whakato'o kana hola kai au mai koe ki he tahi kulokula pa taimi koe na nau haa ere ai otua pa mohono ka kai he tahi kulokula na ai whaito toka ai haa ere ia ko hui na I whē ai otua, na I whio ai pou au o ne hanga o re ohi, ai waha o ispite pe mo Isleri. Ta koe whanonga koe a koe whanonga whia maari e, he utua e otua, hange koe na tau tala noa ke ai whakaukau o taki ai otua, o ki mua, o ki mui, o ki tō hema, o ki tō matao, pa ne hanga taki whia maari e ki nau tōru. Ko whalawhala koe ni koe o whai koe ai sea wahe te hofulu maua, pa tala mai, he tala e hai te mou hō ki tua I he whakawawe, he tala e hai te mou laka atu, hange hahola. O I kai koe hola, ke whakamahino koe tau koe ni, koe tau ai toa, o tu koe helo o tua. Ta koe whakaukau ia koe ni o kuanga te nau tolu, ko hui ko sihova aku taki tau, ta ko sihova aku tuku tau. Koe hanga koe wahe koe o tau koe a tonga. He taimi koe na kei tau ai koe ngahi hou eiki mo hou eiki. Koe hanga koe nau tau na I peheni. Na ia taki tau, pe herewa e mea kui ka kāpisi hema mo kāpisi matao. Aia tēnā au naua he honga ta whaaki o taki tau. Aia koe taki tau I mua, e hoko rewa kāpisi hema mo kāpisi matao, e na hoko atu ki naua, I mui atu I he taki tau. Paka mui taha, mui atu koe tuku tau ia. Mea ia kui koe tuku tau. Paka ilange ku fōi ai tuku tau. Ka ilange kui kuna I tuku tau. Koe ne ose ai tau. Ka tuku mahino ku fōi tau. Tala mai koe ni he aho ni o kai keha kāpisi hema mo kāpisi matao. Koe tala noa be o kui ai taki tau, o kui ai tuku tau. Paka taki tau a Sihova. Kai kene toi whia mau,
ai kāpisi hema mo kāpisi mata. Ka mea be o ne hanga o mai e taki taua si hova e tuku taua si hova. Taka ilonge e ikuna ai tuku tau. Taka ilonge hanga hawhiri o ikuna e tuku tau ya mahino rewa o ikai maa lohi tau. Aia ko mahino ko ni o taki taua si hova o tuku taua si hova ko si hova ko mua ko si hova ko mui. Te he kai lau hata o ikuna i hamea e taki ai o tua. Ko whakaukau ia o e whanonga mai e tau talanoa whakaetiveri neonga na tau pehe i he wiko o si he talanoa koe ni koe e wahe ni maua pe talange a tupe e fu pe aiho wala to o ngā ko tau talanoa e ni whakaukau ke taimi koe ni koe eskatolosia ko te haere anga ua mai a eiki ke taimi te tau he tau talanoa whakaeskatolosia i he wahe ni maua o ku talanoa ai whakaetiveri ke hanga e taritari he tangata a hono o tua ku haere mai ka teia. Ko si hova au taki tau, ko si hova au ku tuku tau. E he te kai ke lawa hataho i kuna e taki tau a si hova. Paka pau kai ke lawa i kuna e taki tau a si hova, pia fe ai tuku tau ai o tua. Pia whamahino ai, hei kai lawa e ha mea ke ne hanga o i kuna ai o tua. Paka ne ospe ko ia mea lea rewa ai share o whakamatala ai hiva o sevaniti wharenga mamahi. Pene hangarewa ai sea ngā uaka rea ko ni kamatai a vesta hatolu ko kamata anga ia a hiva faka'osi o sevaniti pea kuia ko hiva o sevaniti wharenga mamahi. Tau meherewa, wakai e whai whakapotopoto au sevaniti. Pe tā e ne whai whakapotopoto ko hiapa toki turi mui mai a ngahi mea koe ni i he ene sevaniti. Ko hui he tainga hono whakapalakui. Ko tala noa ai au whai ka siso. He tainga hono whakapalaku. Pea ikai e ai ke taimi e tala mai he ikai ke mei haa koe mama. Pea tala mai e ikai ke mei haa koe hako i tangata. Koe hako i tangata koe whakaukau iau i misi o tua. Ke ki ia mei mama e asi mai i he whafonga o ne hoko mai koe ki mama ni hange u kai ki ne kei haa ko hako i mama hange u kai ki ne kei haa mai ko hako i tangata ka koe whakapoto ia sevaniti ai o tua o ne hanga kāte kina ai mea ko toa pe koe ofisi whaka Immanuela ia e hoko mai ai si su koe klais ko hui kene whai e whakamuui o e kakai na tau tala noa ke anga e whakamuui o lau marie e whakamuui e lau marie, whakamuui he maoni oni. Ko taimi kono tau tala no ai ke hanga he toke tā, whakatalatala ha mea pia mei he sino e tangata, ka koe poto whoki ang he o tua, mo mea nai ang he o tua, ko sino e toke tā, ko sino na ang he o tua. Ka ke he, ka kone no whoko e toke tā, whakatalatala koe, tau pehe ka hoka foi tiuma, pe koe kansa, o nofo e toke tā, o ni hanga whakatalatala mea koe me he sino e tangata. O ku tū i whē ai mala. O ku tū i whē mea koe mala, ai kou tau i koe mala, ko whē tū o ku iai mala. O ku e whoi mafu hu whangai whakatapu. Peko ngahi kupu o to'onga e tangata, ko fua pa mo ngahi u mea koe ia hu whangai whakatapu, i kai. O ku i he lau maari e mea koe mala. O tū i whē lau maari e, ki whai mea e whakatalatala. Ka mea ko ia, ka mā oni pe. E lava o haere mai, o to'o mea ko ia, pe me he lau maari e, o tangata. Ka mea ko ia o whai pehe mā oni. Pe ka whai whakapoto koe na sevaniti ai, o tua asisu. O tala noa whakasioni, tau tu tala noa ke anai, he whakaukau o si isu koe wholofola, whiao pe mo o tua ka kehe. Ko wholofola o tua, a koe ne hanga e si so o whakawaiwai ia, pa ne hoko koe sevaniti. Pa ne au peo au ke mea koe ni, o ikai ke ne mei hoko hange hahako i tangata. Ka tala noa hoko mai koe he wahini matolung tala noa ai whakakaukau koe ni ki a sisu, koe tokotaha o ku whamatala koe a aisea o pehe, he ko hai tene tui ke tau ngongopa na tatala ke hai ni ma sihowa. He nane tupu hake pe i hono ao, ka hange pe ha rito pe. Iha kere kaka. Na i kai hano sino le rei pe tau reka. Ai ako whakakaukau ko ia,
tupu hake pe ai lito koe ni asisu tupu hake i he awe o tua na ke pe ke tupu hake i ha feitu ke he koe tupu hake pe i he fola ai o tua mo finangalo o tua pe mo iai ai o tua ko le tupu hake koe a asisu pane tala mai rewa na ni hange pe ha huri i ha kere kaka ai ha ke whakakaukau whaka Immanuel ai na tau tala no koe ki ane nai koe o tua o kai ke te mawahe me hono kakai ai ha koe ne hoko mai koe a sisu koe huri he kere kaka o mahino ia koe hifoe ai ma oni o ai he lotolotonga ai kauanga hala o kai ke pehe ke te haere mai o a fio ia whetu heka nofe kauanga hala he i kai koe ne haere mai o ai he lotolotonga ai kauanga hala koe me koe huri he lotolotonga kere kaka uhinga kere he hanga hala ia am uia tangata kai tupu hake pe sisu i he aoe o tua na ne tupu hake pe i he aoe o tua na kai ke pehe ke puri ki he o tua ka ne hanga whakamatala mai he mea koe niko Immanuel he lotolotonga o i kakai pau tala mai o mahino ko Immanuel ko yako no tuku hifoe maa oni he lotolotonga e anga hala nita hanga tala noa ia whakaukau koe ni o i kere kaka ko kere kaka o toki anga pe kere pau ia Hawaii ai pa na hanga tala noa e mea koe nika kia Hawaii o kuef e fua kere ai ha ko papa kere pa wef ko ne papa be kere o ke no te fe kau aki o ka be no te fe kau aki ko ia me no te lava o hake ai ha mo uia ai ko ne i ka ia Hawaii problema ke yes problema ke te ha mo uia ko kere kaka ia o tala no be gai mo asia va tong fulmani ma ku to fisi mai ai ala pa ba ngai feito mamate ko te fisi mai a manaki he mea pea e otua. Ka pau he kai ai otua i he whahinga tangata e hange pea ko seu sarema. E vete ke tempare, e holoke a pea awea ka kaipoto kai toi pea tai aunga. Koe nau o e kere kaka uni hanga tau mai ka te tau tolu ai i kai fo'i ai ofa ai otua. I kai fo'i ofa e tua ke hoko ko Immanuel he lotolotonga o i kere kaka o mai maoni ni tuku hifo he lotolotonga e kaka e whahinga e mouia e whahinga e tangata ke kehe na kai ke lawa he kere kaka o ta ofi ai tupu ai huri neongo e ne kaka ai kere na i kai ke ne lawa o ta ofi ai tupu ai huri ko ni na hanga he o tua o mai ke huri hake he lotolotonga o yanga hala e whahinga e tangata. Ka mea mahu inga au pito e ka te tautolu ke tauhanga o whakatonga ia e ofa e ontua neongo a tainga hono whakapalaku ia kana ni piki pe ko se vanitia e otua ko hike hanga o mai ofa e otua ke whahinga e tangata. Na neongo he kai kene kei haa koe mama na neongo he kai kene kei haa koe hako i tangata o sean ko ia koe o kei piki pe asisu i mea ko ia ai ako ne hangon ko tala mai i kai ke mei haa koe hako i tangata kone osi pe ai whahinga i tangata ko hai mea ku hoko hake ai koe monu manu holoki pe asisu kai kene kei mei haa mai koe hako i tangata kune alo au ke mea taupotu ka hiri bea mea ko ia wa tangata ke loto a o fanga monu manu hange ko alo e foha mau kolo a kone alo kone mea na au ka sisu kone au ke popula kone au ke popula ko taupotu ia hanga fahinga tangata ngahi hataha kone alo bea tangata popula peta o mai re pure anga be o mai re ba mo kakai o sio lalo ke to ta ko ia na o sio lalo ke to ta ko ia me hange be ko no ngahi hu fanga fa ta bu ko no ngaha mon manu tai mi go fe lau e mon manu o fai teri ha tangata fe lau he mon manu ko ia pena kai ke ne me ha ko tangata ko hi ga lava ke fai ai ofa ai otua que te tau tō.
Ko lau fokin koe ta no ke officio Emmanuel lau ta no ke koe ana fo ha ke nai ko haina tala ke ai ni ma si hova na ne tupu ha ke hi no ao ko rito be na kai hano sino le rei pe tau le kereka pe na sio ke ta ya te tau tau na kai ha me ke mana ko ke te na kai ke hano foka ofa ko to ta na e hi me ya kakai pe tai tokai pe ko tangata farenga mama pe maheni pe mo mahaki pe tala mai na hiri fake to ta ko ya ang ngahi ang hala ko to pe tau tolu pe na ai ke te tau ngahi mamahi pe he tau tolu ko mala to ta ha ko o ta he o tua uria ke he o tua au sen ko na hoka i ko hu ke tau ngahi ang hala na toki ko hu ke tau ngahi hia pe hono ngahi ta ko tau fai to oia ko me na hanga he o tua fuaki mai asi su ke hoko ko se vani te wharenga mamahi. En hanga o mai ka tek tau tola nau ko ni he Kilismasi ke tau o mai o whai ai e tau whiawhia i he ofa e o tua. Koia na kai whai ange pia ha taimina e ngalo ia tek tau tolu na ngalo ki tau tolu i he o tua. Teki ai. Hanga e ne ofa e tek tau tolu. Ne whaki mai ka pau ko mea bea taha utoe pe he kai angovi ia. Pe koe fuak mai koe ake uhi ke whai ai anu whakamoe ki tau tolu. Ta hoko mai mua ke whakaukau koe koe o Kilismasi. E tau tala noa ke ngai mea mahu inga o Kilismasi. Ka mea koe koe tala noa ke ai a mātiu kone hoko pe koe a mātiu o kamata e ne whakamatala koe ki a sisu pane hangarewa whakamatalai koe ni a whakamatala ki a sisu he vesi ulakipe. Koe tohi hoko eni o sisu kalaisi, aia koe hako o te vita, koe hako o Abrahame. Aia kuhanga e mātiu o mai ai hoko, o hako koe ne whai ai palaumesi ai o tua. Koe ongo palaumesi la lahi ai o tua, palaumesi i a Abrahame, palaumesi i a te vita. Iai pe foke palaumesi mahuinga palaumesi koe ia Moses, palaumesi he mounga Sainai, o mai e lao ka te tau tolu ke whai ako no tāke kina a kau pōpula na whanonga mai me whetu na kai ki nau te ilo ha mea koe tūtu uni pe a kau taki ka te nau tolu ke he mea ke nau whai o mai koe nau tolu ka mata ke nau maheni mo tau atai na te anga rewa lao he koe lao koe mea a kakai o nau lawa ilo a mea koe tau atai na mo no mahu inga e tau atai na mo no takoni ai lao ki hono puke ai tau atai na o taim koe na whai ai hoko koe o sisu i he ko spere no hikito he mahake e mātiu ka taki o kunihanga o mai ka te tau tolu ai o palaumesi ki a Abrahame pa mo palaumesi ka te vita o palaumesi ko ia he kai ke hala hata a whia hono talo ni ko tau hanga lawe i whakaukau ko ia i he tau whanonga mai i he ngahi talanoa Edveni i he ngahi wike koe ku mariu atu. Ka koe mea koe o unihanga o mai i hoko koe ni koe o whai e mātiu. Unihanga tala mai ka te tau tolu. Koe palaumesi mo e Abrahame, kamata he o tua. Palaumesi mo te vita, whakakato he o tua. Aia, koe mea kotoa pe o kamata me he o tua, pe whakakato pe he o tua. Na tau tānoa i a senes whai o fulumani ma. Na tau tānoa i ke whakaukau koe ni o hanga he o tua o whakailonga i ka Abrahame e hoko e ne palaumesi. Pe mo mea i bea tānoa i a senes wai hang fulmani mana tō Abrahame o mohe kai hanga he o tua whakakato ai haere i he wahaa o whanga monu manu nai whahiua ke whai ake ai palaumesi. Kau kia mea o kamata he o tua whakakato he o tua. Rea e o whai he apostolo he tohi karetia. Ka mea o kamata he o tua e whai ai pe he o tua hano whakakato e mea koia o au ke aho kalaisi. Uka kia ha palaumesi ai o tua e ta e kakato. Aia koe tū koe ho hoko koe ia mātiu o ho hoko ia i he whakaukau koe kamata he o tua e palaumesi, whakakato he o tua e palaumesi. Ia Abrahame, mo te evita pe mono hako, e whai ai e whakakato e palaumesi koe ia e o tua. Tala noa ai ki he hingoa e whaango fuluma ua o whai ake tā noa e ho hoko koe ia, he koe tau tangata e taha whaa, kia mea Abrahame,
ke te vita tau tangata ta wha me te vita ke whakahei ki Babylone pe tau tangata ta wha me whakahei ki Babylone ke alo i mai o Sisu ia ngahi hua whai e whaanga fulu maua pe taim kou tāno ai ko aluke koe ki he ke alo i ko o hoko o Sisu o tāno aluke ia ke whakaukau o hoko mai koe pe mea ia mere ka ke o tāno pe ia ke kakai tangata ke ngai tamai kamata pe ia me sosifa o whanonga hifu ai o au ki he otua aia neongo ku hoko mai ai palomesi ia mere ka koe otua na kamata mea ia mea ko ia ka otua une whakakata mea ko ia mo hange pe koe tānoa na kai foko ko sosifa ai tamai ia koe mea ofa o tua he lau maari mauni ni o ne hanga whakatupu ai mea koe na ne hanga palomesi aki koe o tua bena ne uraki palofisai e mea koe ni he taim koe na whaia koe e tautea koe o iwi pa mo a tama pa mo ngata ane palomesi ai e ai tama e whanau i he wewhine te ne hanga moloki ai ulu o ngata ai e koe ngahi hingoa ia e whitungo fulu maa whitu e whakamatala pa mea sosifa o arupe o au ki he otua. Pa neonga uta pehe, koe taim kou whai koe tā noa whoki ko mere pa mo sosifa, koe hako whakataloa ki naua o te evita. Ka taim kou koe te tau pehe ki oange ai mea, ai ke hoko mai ki au ki a mere. E tau tā noa whoki tato e whainga whakaukau koe ni, ko society siu, society ia, e hoko ia he tangata. Ka mea koe kou whai koe tala noa koe more koe, ai kere mo tofia o neo mai to foki mai e poasi taim kon na ne taane ai pa molute ka koe hanga koe folofola koe ai folofola ia nomi pa vai wa fitu ves valu o tu ai whakaukau koe ni pa te kerea ki ha isleri o pehe ka pekia hatangata tae hano hako te ke whakalaka hono tofia ki hono ofefine ofefine no hai o alue hoko o au ki he otua. Tau hangarewa he otua o whakakato pe ai palomesiko ia na ne hanga o whai te moe whahinga i tangata ia e Abrahame. Ke mea mahuinga whoki ta hanga whatonga i taim kuru o whai koe ho hoko koe o Sisu ia Matiu o asiai hou eki whawhine e toko wha. Uloaki ko tema ua ko re hapi, tolu ko lute, wha ko patsepa. O kai ke fufui o kai ke hanga he Tohitapu o fufui, ai halafononga o ku haere mai ai a Sisu ke whakakato, ai whakamuui o mamani. O mea be mutole tāno ka te mahe taim koe, na hanga ai e siuta, o whika wha ia koe na koe a ria, e whanau a se kope. E hanga e siuta o mari koe a ea pa mo tema, pia mate whuka ea te kai kia hano whoha pa mo tema, te hanga siuta o ange pa mo whoha hono ua, pia ange pa mo whoha hono ua, pa te mate pe mo ia o kai kia hatamai a tema. Koe tari koe a tema koe ke whoha hono tolu, ki tō ohi a siuta e kai ni hangai te a whakaukau ki o mai a whoha hono tolu ka tema. Aia ke whakaukau re vai he kai ai, ha mea ke whakafoku mai ai tofi a te mā, pia mehe uraki ea. O mea i pētā noa pia hanga e te mā teu ia, ko whiwhine whi au waki, e toki hau a siuta, o tō ai o toki ai e tama koe ko wheresi, toki hoko ai hoko mai ho hoko. Kaki fufui a re hapi, ko whiwhine whi au waki, uwhanga whatapu. Ara ne ofa he alatu koe a kau asiasi, ke asiasi ko uhi ko Israeli. Kana whai tala ofa ka te ia, ka hoko mai a ahi ai o tua ke holoki a seriko e whakahawhi koe pa mo whamiri. Ka hoko maa lute ka whiwhine ofa lute, ka toki hoko maa pātsepa, umea i peta anoa te vita mo pātsepa. O kai hanga wholofola fufui. Ai hoko o Sisu. Une hanga whakariari mai ka te tautolu. Ai mea koe na ku hanga
o atu ko ane nai whakaukau o Immanuela ko mātua ki hiki hifu ai mā oni o ai he kere kakao mo ui ko anga halai tangata o haere fo asisu o ai he lotonga o hako nai ai pehono mere ko hanga ia tau whanonga pa mo whahinga pa mo ofa ai o tua o whai ka te tautolu o neanga o tala mai he kai ke hiki ene ofa be me te tautolu ko hui ko ulunganga o whahinga tangata o whakaukau ia KILISIMASI o te kai ke foi o tua hono o whai hono kakai kana ku whaarea ma o whoke mea ko ni he tau i he pia au he tau tala noa ko na koe i he wike ku o si he tau whakaukau ko e whakafo o kovina nite o tua tau whakafo o kovina nite o tua aina ne whakahoko ia kovina nite ia tama kovina nite ia noa kovina nite ia Abraham kovina nite ia Moses kovina nite ia Phineas kovina nite ia David whai koe nea kovina nite kau whakakato ia sisu kana ku hanga ai o atu ai whakakaukau koe ni koe nea kovina nite faka'osi whamore ka kovina nite faka'osi ka tau ka mau e kovina nite ko ni ko ki te ha kovina nite ka mea urea kai ai apostolo kai longe u tau hanga o taria sisu ba skapa tau ki hoko to be hono fai hia ko ki te ha mea fe lau ia ma ki tau to ko kovina nite faka'osi ta kono taria mea ko matu aki piki ki ai ka mea ia fai mea ai a tau whakamuui ko ia ai kovina nite koe ni tau whanonga mai ke hanga he o tua whakakato ia sisu Christ ene mea ofa he kai teneri aki tau tau o kune iho tau loto ngako Immanuela hoko mai ko kalaisi ko pani ke ne ha whaia ngāwe whakamisa ia ke whakamuui koe e whakamuui ia ko kore mua ka obeti moana e ki wai taim ko ni ke tukumaha himi ke whaia ke hata whakalau loto e hoko atuai e tau tātā noa whekau aki ka ngahi mea mau inga o KILISIMASI ka tau mea te tau lava o siki ane whea ia lava he whangatanga tāke ne hanga tala noa i ai tainga tāke os o tau tala noa peha konga ku lave mai ka te tau tolu e whaia ke tau whanonga pa me ofa e o tua o pet moala
mo me mai ta ne rei mo to ke ko no ta no ko ni ke kakapa atu pia te tau lawe be ke whakaukau o whae o tua ka te tau tolu ke amanaki anga o tua ke amanaki anga i sika kai whaingata ia mo ui ko hui ka tala noa Krismasi o kau ia ke whaingata ia ko toa pe ai whahinga e tangata wange ko rea kona whanga whahapata nai e tala noa hewa e se wani ti huri whakatea kai maha ko toa pe huri whakatea ngahi anga hala ko toa pe ngahi maha ko toa pe ngahi mamahi ko toa pe mea ko toa pe ai whahinga tangata mamahi i he loto, i he atamai, i he sino, i he lau marie ko ha beha whainga mea o mamahi ai whahinga tangata nai hiri ko toa ka te ia te kono ngahi tā ko tau whaito o ia ko e tau talanoa me mua ke Krismasi pa tau talanoa whiwhia honga ia i he ofa ai o tua ka mea aku raki tō hake ki tau hanga o whanonga mo ia he whakaukau o Krismasi ko e lau marie o e whakawhetai ko uraki koloa ai tangata ki nau o mo ia ki he Krismasi ko e koloa o e whakawhetai te tau o mo ia ko uraki mea mahu inga e tupu hake mea te ki tau tolu ke lawa ke hoko e whakawhetai ko mea whakalangi ka pau te tau whai pe tau tolu whakawhetai ko tau o peo hiwa pe pa tau talanoa peo o ku more honga ia te ki tau tolu o ku kai aha no whakalangi e taha ai mea ko e whakawhetai ko pau ke tupu hake ia me lau maari e honga ia nai ki whiwhine nai whai ako i wawao na ia e tangata na ne hanga whakahao whia he whaingata na e hoko ki ai o taimi koni koe na ne whaiaka i koe wawao o ku whanongo i he hingoa e tangata o ku i wawao e tangata te alo ki whiwhine awe ne haa unga ki he tangata ne alo whakamata lange ki he api koe na iai e tangata ne talange honga kia te ia talu e ne alu holo he wheitu ko toa pe o ku i kai ngalo ai ofa ai tangata koe ni ne hanga whakahawhi ne mo ui. Koe honga ia koe mea he kai lawa ia ngalo. Koe ne hanga o mai ka te tau tolu ai koloa koe ne mea e whaiaki ai tau whawhetai he Krismasi. Koe tau hiwa koe he Krismasi te tau toki tala noa nai ke whakaukau. Ono ngea o whaanga fulumataha, ono tolu noa mo e whaano fitu. Koe me ngahi himi koe, te tau tala noa ke whakaukau koe. Koe taimi kou pehea ia ono whaataha o himi e hiwa e hosana. Koe haa uhinga hiwa e hosana, koe hiwa ki he otua, malo e ofa e otua, ka koe hosana, koe haa hosana, koe kore ange ki he otua, whakamo uiki mautoa. Koe nau e hosana. Au tau alu, koe malo o kuiaha mea ke tau tu, o ave ki ai e tau hosana. Koe hika lava ke tau poto, he haleluia. Hanga he otua, o tari e tau hosana. O mai e koloa ke whaiaka ho tau whakamo ui. Pane toki langa ia te tau tolo e koloa ko ia te tau o honga ia he ofa e tua pa tau hiwa harelu ia i he ofa ai o tua mea mahu inga ke honga ka te tau tolo ai ofa e tua pe tau mai au kia ha mo meniti o kai ke lava ke tau honga whakalau e ofa e tua tau toki behe fuko e ofa e tua o ware behe masi na kai ke lava mei ta tongi where tia he ahoni ka ni tae oua ko mau mai e ki wahe koe ni i he teu e Krismasi pa ko lava ai mo whatongia ko ia. Te tauhanga toki tala noa whakafoi mea pea ofa e o tua i he hoko mai hang mea ngari la lahi. Ka tauhanga whatonga i he ofa e o tua o whai ka te tau tolu he mo meniti ko toa pe. Malo ene keu maha ea, malo ene keu maha la a, malo ene kei tau whetuku mai e vai. Malo ene kei tau whetuku ngahi mea ke whai e amanake mo ui. Malo tau kei mo ui le lei. Malo ke maapo po tau family tau hanga whakalau e ngai mea ai o hanga he o tua o mai maa ki tau tolu i he momeniti kotoa pe o tonu ke mea ke makape hake me he lau maari o whahinga tangata ke makape hake mea ai lau maari o honga ia o honga ai ofa e o tua o te tau tari pe ke ngai mea la lahi mea ena nofo koe kau siu o tangi ki ai ke omi hamana tangi mau beke hoko mai mea la ka tau hanga o tuange e whangi moki mea e mo tau mo ui ai e toki hoko mai be ai whaka mo ui pa me ngai whainga tā o mahaki pe koe loto iri fia pe koe whainga tā ia ata mai pa tau toki hanga o toki pehe
malo o tua e ofa ku ke ahi mai. Ka meni ko ke ahi mai o tua he time ko toa peka te tau tolu. Ko lau mari o Kilismasi, ko lau mari o honga ia, patau hanga whakatonga iai, nae ka mata pe ai talanoa o Kilismasi na ka mata me i tāniti. O kai ko ha mea koe ni, ko mea na to ka mata tupu kosa. Na ka mata pe he o tua me i tāniti, ni hanga palani o Kilismasi ka te tau tolu. Kaki konga ia o himi o manaka maupea mo tua koe ni ke no hiwai. Ai whāno no e himi. Whewhe, ho whie uma ke au nai tupu whakarearia. Ho ala hoku mataa pia lau si e ku lupe e ku mana ia. Ka pauna i ka ia halame ai o tua ke awe ang halame te ki tau tolu. Koe uma ake e mea ke whakamatala ake ngahi mea e mo ui. Uhange na ku whai whakahoa e sā patepe na tala no aige. Ke awe kon koe sanu baptaiso mo o eke ke tangata mo eke pe koia koa ai misa ia pe te tau toi tarika taha ke hanga si suo whakamatala mai mo tanga sione ngahi mea koe ni ku ae ku iku ewa pipiki ku ongo e turi ku mo uye mate pe sikapane hanga o muri tuku ake mea koe ni pe kua tala e ngongole reiki he masiwa koe ngongole reiki he masiwa koe tefitoi masiwa e mo ui koe masiwa he maoni oni Taka pau na kai ki tala e ngongore rei ke masiwa ko ia. Ke mo uia tau lau maari e. Ko uma ake a e kui. Ufanga whatapu. Ko uma ake vewa pipiki. Ko uma ake ke whaka mo uia mate. Uma ake ngahi mea ko ia. Ka ui kai ta tala ai malapea me whahinga e tangata. Ke honga ia ku pau. Ke hoko ko tau koloa. Honga ka te tau tolu ai ofa e o tua. Patama mata ke vare i hene toka he ai anga kai a manu. E honga ka te tau tolu ai ofa pehe whau ai o tua. Kono ua ai whakaukau o tau ununu ke Kilismasi ke whaiake ai tau wherua ke pe mo sisu. Whai tae mamai ai whakamalo. Ko whailaulau o whakamalo. Ko whailaulau o whakamalo. Ko mea kou talanoa ke ai sema, o tala no e sema ke mea koen. Tala ki Israeli mo ke he whanua tala o whapa mo ofa mo o tua. Talanga rewa mea e whaa ke whai ake ofa. Ofa ake loto, ofa ake atamai, ofa ake laumarie, te ofa ake aiwi. Ko whawhetae ki he o tua, ko pau ke iai e mea, ke tawhi hono kakawa ke whai ake whakamalo. O kai ke tawhi o tau kakawa, ke awe ha mea mai o tua. O iai e whakafofonga ngāwe o tua o whai mamani, o whai he sias. O whai akia e tau o mai, o whai e whelaulau ki he siasi. Ko hui ko mea i e whai aki, ai ngāwe o tua. Ko mea au whai e Kilismasi, ka pana ka ea mea au whai Kilismasi, he ka ea mea au whai pekia, pakara ea mea au whai pekia, he ka mea au whai toitu, pakara pana ka ea mea au whai toitu, he ka hifu lau maare maanyo ni, pakara pana ka ea hifu lau maare maanyo ni, ka ea sias. Ko tau oholo mo tau koloa ke ave kahai. Ko tau oholo mo tau koloa ave beke he auha, ke hanga he auha, o keina mea auha. Ko tau oholo whai ake tau whelaulau ke mea ai siasi, o tau oholo whai tae mamae ai. Ko hui heu tau hanga whatonga, ko siasi ko ofa tae mamae ai o tua. Pane omi e mea nai te whito ai e mea kotoa pe urea kia sione. Koe toko taha koe nai tupu ngai ai hoko mai ai mea kotoa pe ki he mamani koe ni. Tau unu whai e tau whamalo i he Kilismasi. O whai tai mamai. Kono hoko atu o whakakaukau o tau homai ki he Kilismasi o whai e tau tauhi ki he otua. O whai tai te teke. He kai ki tau mana wahe ki haka kai. Tau monu ia ki tau tolu he ngahi whanua koe ni. O ku whakangofua ke tau ataina ke whai e tau loto. Ngai whanua koe na alo ea sisu koe whai ngā taa nge. Ka koha whai ngā taa. O whai te teki he whai ngā ni he nau loto. Ka kai koe na wako tare sisu pa nau ilo sisu pa me mahawinga. O sisu ki he ui o ku nau whai tai te teki hange koe rea. Nai whai e sākala ia. Taimina ta tala ngai ai noa mea te ia e taimina whaere ai a sione baptaiso. E whakahingoa tamasi ka ta toa ia ni noa
ane whai ai a loto whakalangi lang koe ni hataha ke whakamalo ia ka koe tamai ho tau eiko si sukalaisi ane whai whai o au ke mea koe ni ke whai ta e te teki e tau tau hiki he otua koe whailonga ia e tau whai e whakamalo o whakawhetai o eiki ke whai ta e te teki pea koe mea e taha koe mea awha koe ni koe mea awha ta e ngata tau tonu ke tau hanga whakatolonga me ai nau e whakawhetai ke whai o ta e ngata koe mea au whai e tau hanga oange ki he tau whanau ala ke tau whanau awe ke nau whanau koe taimi koe ne whai koe ai talanoa koe semaa ki isleri pana e talange rewa ke te nau tolu uhu i ni ki ha mou whanau pa ala ka mou whanau ula uhu i mo mea koe ka mou whanau aia ka hono uhinga koe tefto i talanoa ni ki tau hanga talanoa ke hoko ko talanoa maare ta haia e mo ui pa te tau hanga tau whetuku ia ke hoko e mea koe ia tau ma koe ni ko whai ai au au e Passover ko whakau au whai si sumo whai ni ko whakamanatu ke te au tau e toki whai ai taimina e promesa si su te toki inu he fua e vai ne i he pure anga o tua ai ke mau katoa ange ai whahinga koe ngau nau tare si su o tau katoa ki ai pe mo e ki ko kloa whakawhiawhia ia o tala noa ki he vai ne pe mo vai ne he fua e vai ne tau mai ten toki mau ai fua e vai ne i he pure anga o tua he whakamaa opo hono kakaiki ai ko kloa tai ngata ai fua ki maa sisu pa kono whai ai whakawhetai ko ia pau ke whai tai ngata ai whakawhetai ko ia ke whai mau be ke oana ngalo ai taimina e tupu hake ai ispite pe au he taimia na e ngalo e talanoa ia so sifa ka ke te hoko e talanoa so sifa ka talanoa maria a talanoa kona na hanga whakahawhia ispite he tau e fitu he tau honge ka pau na kai ka so sifa e au ho ispite pe au ho kau ngapi ka koe mea e kona e ku ngalo e talanoa maria e ofa a so sifa mo e pota so sifa na hanga he otua ange ke te ia ke ne hanga whai ake ngawe pepe mo na mo isileri ko ospena whakanofunofu kon koe ke whanua e palo mesi ke au mai ke talanoa o tohi whakamau pa pehere vai pa na au he taimi ko ngalo i isileri e talanoa whakawaki mo hanga si hoa o whakahafu mai e nau whangakui ko hiki o tonu ke pununga mau pea talanoa maria e whahinga i tangata ko talanoa maria taha hanga he o tua whakahafu ki tau tolu pe me mate ta ngata he tau mai a koe o ki he ri koe o atu pe o whakataimi hange koe taimi kon kou whai koe whetapa koe ni koe he kau pekia tau mai a koe siu i tu atonga kai toi whoki mai koe mea koe mahino ka teki tau tolu koe tala noa maari e tahaini ai ke hoko ono whai e tala noa koe ia ke wana whai whange pe au ki ha taimi ko more ma teki tau tolu ai fia o e whakamalo. Ko whakamalo o pange o whakataha, ka mo e whakakaukau e fia. Whai fia, ai talanoa o whakamalo. Tu mua ke o ke ulawe ki he ngahi himi, o kuiai e konga heni ki e talanoa ki he ai kakano, kia mo e mahuinga ai kakano, ke hoko maasi so ai kakano, tu mua ke tau toki talanoa ia, ai whakaukau ko ia, i he wike kahau, i he tua pure lulu, aia koe tua pure lulu, koe tau polo kalama faka'osi ke he tau ni, pa tau malolore vai i he Kilismasi ke faka'osi tau, na pehe ki he wike lotu, pa tau toki fok mai i he lava ai whatongia koe ia. Ka tu mua ke talanoa ke he whakaukau koe ni koe, ai mahu inga ia, ke ngahi himi lahi o tau talanoa ai, ke whakaukau o Kilismasi, o tau talanoa ke he mahu inga o whakawhetai ki he eiki. Ko himi ono ngā whangafuru mataha e hiwa e hosana he ofa e o tua, kua usia he ahone e tala ofa mua. Ne fuoloa e tatari ne hange beka i kai, ka whakai ni taimi ko tofa beki ai. Hiwa haleluia, hiwa e hosana, ko aloi a sisu he kolo tevita. Aia ka mea koe na ku whakahoa kea nai he whakaukau o whakamalo ai tangata ki he ofa e o tua, o ku lawai ke whai e ni whetapa hosana, ko hiki whetau laki pe moe haleluia. O hosana e tangata,
He taimi koe na e hiwai, ka kai whewhine, mo whanau vare he taimi, na e haere whakatu ia ia sisu, na nau bebe hosana ke hako tevita, hosana ke hako tevita, koe hosana koe hako talange, eiki whakamo oi ki mautoro. Whakamo oi ki mautoro. Whakamo oi ko ia, o kulawa ki whetauraki, ai hallelujah, be mo hosana. O tau hiwa he ofa e o tua, pane hanga o mai ka te tau tōna koloa koe ni. Koloa mahuinga, utala mai ke hiwa, ai kau masiwa, toka i ko whai milangi. He tau mai ana tau tonu, ke ofa mai o tua pehe ka te tau tonu. Kana teke ki lama he tau anghala, o to'o ai ofa ai o tua pe liu ai malohi, o ofa ai o tua o whai ka te tau tonu. Ka hoko mai hiwa e kau whiwhine ko molu malu ia, homo whahingana nai holo nalo ia, anga be, anga hala, uraki tōko e tau whae, uraki whae a iwi. Ospe ko ia te palomespe o tua i he whiwhine maa ki tau tōko. Na kai kine, ke hange ko ia o tau whaatano ki ai, ke ospe mau hamea pe awea ri aki i ka ke pehe o tua. Mau pe kai puke pe. Ko tala noa ia koe ki he kofe ku fua. Fua pe kofe, te kai ki te lawa i fi aka foi fas. Ku whange whakatapu, ai honorea, kure o ua. Ai hiwa koe kaure ka, ku whange whakatapu, kure o kua foi kofe. O tuha foi kofe pe heke momosi. He tau mau sisi e kofe. Ka rea ua pe kai puke pe. O pehepe ai ofa, tala mai ka mama kou kou, kai ke ria kia, patala mai ka umea kou mau, kai ke ria kia, puke pe ia he nima o tangana tufunga ka ne ngahi pe, ke sahi. E hiwa kau whiwhine kua molu malu ia. Ofa e o tuana te kai kene hanga ri ake whiwhine. E anga hala beba ne hanga ri ake whiwhine. E tuke te whau maha mea fu, he tau mai aku honge. Na whaia mau whakahoha hene naipa tarange mea koe ni, wholofola si suna ne whai koe ke kau whare si mo. Pa mo isi na riban tarange. He i kai, o te mo fuataki koe hako ki motolo e palahame. Koe he kai ke whai ange, ke tai malawa ki o tua kene hanga whakatupu a hako e palahame me ngahi maka koe ni. O kai ke ha mea tai malawa ki o tua, kene ngahi maka ke kainga mo e palahame. Pa kai ke wholofola sisu, koe ke hepe ke wholofola. Wholofola sisu, ko wholofola, une hanga whakatapau e mea koe ia. Kai tau ilo tatolo pe ngahi whewhe, ngahi makake, na hoko toto au ka e palahame, kaka mea e tua. O kai ke ha mea e tua tai malawa. Au pehe e tua, kai tene ri ake, ai whae na ne hanga whakatupu, ke whahoko koe whae mani. Pane tala mai rewa, hiwa kau whewhine ko molu malu ia. Mo whahingana na holo lalo ia. Kono te o hake e hai. E haa whiwhine i kai. Hono o hake pe he ofa ai o tua. Heke he tukumo ke ula whakaosi ki he versi ko ni. Si kau whainga tai a koe mea mahui ngani ki ta honga whakatonga. Koe mata pā e ni. O kuawai e mea ko toa pe. Kau tala noa ke he mea ko ni. Versi fitu. Ne mea pe i maamani mamahi ai o mate. Kai te awa i bea palataisi e. Tau whakaaunga rewa e ofa e ne whai. Hingoa beia ko sisu. Ka tau mo uia e hiwa haleluia. E hiwa e hosana. Ko aloi a sisu. He kolo te vita. Ani mea bei mamani o mamahi ai mo mate. Ko hui ki whakaawa e matapā palataisi e ofa e o tua. O ne awa mai a palataisi ko ne awa mai a ha ai mea kotoa pe o whakalangi. He kai kia ha mea i mamani na i kai ke ihe o tua e mea ko ia. Mea kotoa pe i mamani na i tupu pa mehe o tua. O tau hiwa ai o whakawhetai na ne mea pe i mamani mamahi ai o mate. Ka te awa i pe a palataisi e. Ta whakaanga rewa e o whae ne whai pe whakahuafa pe ko sisu. Koe e tene fua e tau hia e whai mea i ho tau whakamo ui. Lawa i ke tau hiwa hosana. Hosana ke hako te vita ke whai si o tau whakamo ui. Tungua ke o lawe whakaosi ki he himiko ni. Ke ononge au tongo fulo e himi. Koe tala noa ia ke he mahu inga.
o e tau whai whakawhetai ko hi ko KILISIMASI. Hangai puna ke o whong pe ki tau tolu ke whakaukau ko ni a hake kainga. Ko tau wofo pe, aia pe ko whē taimi te tau wofo ai, he tau mohe. Ko mea mahoinga ke tau a hake pe ko ia, ko mea pe o hau ka te ki tau tolu ko e whakawhetai ki he o tua. Laki mea ia, o e tau whakawhetau laki pe mo e aho. Ko tau a hake pe kainga, whakawhetai. Ko tau tefto i kolo ai ko whakawhetai. Me u hoko ai rea koe ni, koe tau ki kolo ai ai tonga. Ka kai whainga ta ia halafononga. Koe hoko ai ki rea koe ni, koe tau kolo ai ai tonga. Ai whakamalo. Ko hui koe tau whepou aki. Koe tūhake kau ngā api koe, toko ni e kau ngā api koe. Tūhake me tai kore. Toko ni e kau ngā api koe, talma reo he tangata eki mo tala ka mo tamai malo. Koe tau tūhake rewa, toko ni e toko taha koe, he tai hoko aha apisia, toko taha koe ia. Pe mai rewa tangata eki tala holo ke ngai kau ngapi tala ka ki nau tolu malo ka pa na kai ki mu ofa mai kai lava me ai we rea o pehe en hono tali ka pa na kai ki mu ofa mai kai ki lava ka ke me ia ko ni ka hoko rewa ai whakamalo ko tau tefto i koloa ko tau whiohi pe mo o tua ke oua na ngalo ai whakawhetai a hake be o koloa mo o koloa ko whakamalo ki he o tua aha kai ngā whawhetai tau whakamalo he mana ne whai. I bēteri he mahe kuanga mua na hoko tangata ho tau o tua. Ka mea koe te tau tuki tānoa ke hui ka hau he i he hoko a sisu ke hoko koe tangata. Mea mahu i ngai ke ne hoko maa tangata ka lava to tongi ho tau mo ua. Ko hui na kai ke lava e hapulu ia. Pe ko ha sipi pe ko ha kos. He taimi koe ni koe kuanga mua e whai lau. Na kai lava hapulu ia to tongi ha mo ua. Kai lawa hapulu e to tongi hanga hala ha tangata. Ko tau o mai ko ni o whakamalo i he mea ofa i KILISIMASI. Ku hoko tangata ai otua. Kana tau lawe i whoke whakaukau ko ni ranga koe mamata ai siu kene wakai ko ha mea e hoko ha mea e uia koe mana e toki pehe siu kene mana he hoko ai si koe lahi. Hoko whai maa ni maa ko maa e whawhanga ki toko ni maa. Hoko foi mai fitu ko mea whawhanga aki ai toko whaaf. Tasi ka pai toe ngai whukato whakahunga. Mea ui ko mana ki he kausi. Whanonga he toa whaka toki whawhanga behe o tua he tau e whanoa. Ka alohake pa mo e koe ri he tau e whanoa. Ko mea ui ko mana ki he kausi. Ko mana i KILISIMASI ko hifo ai taingata o whakangata. Ko hifo ai o tua ke hoko ko imisi o tua. Nane ngahi ki tau tolu ke tau hoko ko imisi o tua. Ko hike o mai ene koloa mo ui o aia te ki tau tolu. Ko taimi ko ke whaia ho tau whaka mo ui ngahi o sisu ke hoko ko imisi o tua. Ko wheha wheitu o whemau ke whaia e o wha hei kai karo me ai o tua aia. Ka pau ke mea e whaia ho tau whaka mo ui ke toki hoko a sisu ko imisi o tua. Ke hoko mai o tangata ke imisi o tua pa toki tala noa ai se hangi koe na tau tala noa ke nai kai kene mei haa koe mama na kai kene ke mei haa koe hako i tangata he nane hoko koe pōpula o ngahi ufanga whakatapu ngahi hangi hamon manu taupotu ia whanonga e whainga i tangata na kai kene mei haa koe hako i tangata Ranga ne ofa ia te koe ka mene ofa ia te au sika kai whainga ta ia mo ui hua whae u tala mai ke tau tapai hingoa pe ia ko sisu ka tau mo ui mai kune hoko mai o ka kano ka tau mai ke tau whakawhetai he kai ke pehe te tau no whakamalo he ofa e o tua na ne tuku a langi mohono masani e hau huhu i ahi a mamai si kau whaingata ia ka amanaki a ngai o tua kau tapa he huafa sisu mea ia hoi fua taha ki aia o tua koe tamai i he tau tapa ange he iwe lau marie koe tau tapa ki he o tua whai he iwe lau marie he o kuia teki tau tolu e lau marie o tua kore e lau marie o tua ke re hanga o taki koe he huafa sisu ke moe taa sisu awe koe ke whatawhata o tua ke mea ia teke maua e nongo mo ke whia marie KILISIMASI ia ke mea awhai o tua mai ma ki tau tolu o hiki tau lawa ilo
whai ai tau lava o ririu ai hosana ki he haleluia. Kai ki tau kei hiwa pe e ki e whakam ui ki mautolu. Au tau hiwa haleluia. Au tau whakawhetai ki he o tua mafi a ke koloa whakalangi haleluia. E tau whakamalo honga ni off. O whai ka te ki tau tolu. Tu mua ke whakasek pēa ki wes koia ko whakasma ak pēsi kau whaingata ia. Tau mai pia mea sāme wahe tolu. Ai tanga a te vita he taimina hanga e Absalome. O turi holo ai ni mo ui. O hiko tau mai ai po uriwa mo whaingata ape hange o ue sea hau amanaki. Pata tau ai bepo ke hae tū kunga o mo ui o kuke iai. Ha whaingata ai mo ui o kuke iai. Mo tolu kona mo whainga gambling. Tau ose koloa. Kwa kia mea ke whakatau aki ai Krismasi ai whamiri. Owe more hau amanaki. Owe more hau amanaki o tau tapa ki huafa o eki. Taka haa whainga mea te ke pehe i ka e tau mui mai o tuaia. E tukua ke u whaiteri hau ke he mo ui. Tukua ke walau ke he mo ui oua. O kore atu ka te koe. Whamore more. Koe Krismasi ka mea ofa ai o tua. Hanga pe ki he Krismasi. Pake whakawhetai ang he tamai ko sisu e. Pake ui lau pe whewhe ku palpare maa. Ka ko sisu e o ke kuak mai maa ako. Pake lawa ilo pe whewhe no solo wa. Kai tala mai ko sisu. Oku ne whai o mau whakamo ui. Talangi ki he o tua ko tamai. E whainga tā ke kehe mo ui te ke whanongai. O hafuanga ngai whainga tā. O ke piri sone. Mo vete e no nofo e whamiri. Ke whakaamu ke toi whakatahataha i ki nau tō. Te uki whē whoha pe ke ofi whinehe ahon. Ke Krismasi en ka mea awha e tua. E whakama sisu ke tau mo ui. E tau mai hingoa peia ko sisu ka tau mo ui ai. O more more. O e more ho amanaki. Ko tau tala noa ke Krismasi ko tau tala noa. Ke mea ofa tai ngata e tua o whiunga. Ka mo parema ko toa bea e whahinga i tangata. Taka korea, tau tapaia a KAKAPA ATU pe moe. Moe tā kaua pe moe eiki. E whakamahino e whakaukau koe ni. Koe otua koe amanaki anga. O korea ta te moto. Tau Christmas le rei pe moe otua. O te ki hoha. E ngahi whainga ta aine. Tau lo fu mai ka te koe. Hanga pe ki otua tarange. Otua na ke wholofola mai. E hingoa ia ko sisu ka mau mu ui ai. Whakamu ui mu au. E me whainga taa koe ni kou whanonga. Koia ai pōpua ki Krismasi, e tau toki au ke tō pore ru, ke hoko atu e tau tālanga, e whakaukau e tākau pa mo e ki, pa mo e hoko mai ai otu aka amanaki anga, ke whahinga e tangata. E lono tonga e tau whanonga whakaetiveni ke Krismasi, e hanga he otu aka li liu, ai tau hosana koe haleluia. Uhi he tene hanga tō, e whainga taa mea te koe, o te hanga lau e lahi whainga taa. Lau e lahi ofa e atua. Me tene hanga whakanonga ke te koe. Ka whakawhia maari ke te koe. O ofa atu ai proklama, ai sasua sirana tawa taina tonga. Ke te moutolu ko toa pe. Ka tawange mou mauha Christmas whia. E moha tau fo o manu ia. Atua mafi. Ke tau tapa ia. O mauhanga atu. Kia i be mohe sio mau kau ngā whanonga ko toa pe. He tau mai ake mau tala noa ko ni, ko tala noa ka kai, ko kia mau palparema, o mau palparema ko toa pe. Kau mau ilo e whetu ke awe kai mau palparema, o atu ke sisu. Ko mea iau koi fua mai a whiona. Ko ia bea hala, bea mo oni, bea mo ui. He kai aha taha ea o atu ke he tamai ka ia sisu kalaisupe. Mauna tu ia tua maf, tāpu kina sio mau ka kai whaingata ia ko toa pe, ko toa pe. Wanga te ngau tole amanaki o whakahuawhai ako si su ka uhi ka mau mu ui ai. O tua tari mua e loto. A whio ai ka mau tamai ka mano what ko whanau. A whio ai ka mau o tua e whai puno mo pasia e mau hu ke a whiona. Mau kore ka toa e ni huawha o si su klais ko alo ako mau eiki pe mo whakamu ui. Amen. Ko katanga e tau proklama ai KAKAPA ATU ki he weekend pa ku whakatawanga nei. O ngana rea pia proklama he ngā lua pē mo mea i whoka ao
to pure lu a faka'osi ai tau proklama ke he wafe hong fulmao no ya ko tui pe ko no se proklama ko ya o tu pure lu hoko atu ke he lotu hufia ai proklama e faia e po to pure lu ko ya ko mo mea ko to be o tu atu pe he tau tu sila ko na o atu ai KAKAPA ATU pe mo ta ka ua pe mo e ki o atu ai tu sila faka email ko na ko e ta ka ua e sauda ta to rock to dei ko ko ya fa ngata yo me o ke fia to mai ke tau fekau aki i he to sila ko ya ka ke he mau tala munu ata te motor ko to be ke te ke tau o ke to be lo pe mo Christmasi tau mau ho Christmas fia pe mo tau fo munu ya o mo hen fo pe mo secretaria va fonua e fa cautionare ka ngatai o mo technician o at mo pe programa hengal mo pe ko opet moala o mau ofat ka te mo to ko to be mo mea